Ma chérie, c'est pour toi. Oh, merci. Mais c'est pas mon anniversaire. Oui, je sais. Mais c'est juste comme ça. Comment ça, comme ça ? Tu offres des fleurs comme ça, toi ? Oui, un petit bouquet sans prétention, comme ça. Mais dis-moi, tu crois que je te vois pas venir ? Qu'est-ce que ça cache ? Avec ta bouche en cœur, là, et ton bouquet de fleurs. Hein ? Tu as quelque chose à te faire pardonner. Vas-y, parle, dis-moi. Qui c'est ? Est-ce que je la connais ? Rade, Claude, tout se sait. Je vais finir par le savoir. Hein ? Et lui ? Non, mais tu crois que je la connais pas, la technique du bouquet de fleurs ? O Ghjò, oh, hai vistu torna sta disgrazia in Russia, sta via chì s'hè sciampata? Ma chì ci sarà passatu dopu? Chì s'hè passatu? Aghju da spiegà à Ghjò ciò ch'ellu s'hè passatu. Quant'à mè, quandu u pilota hà spiccatu u volu, invece di braccà, hà controbraccatu. È tandu l'avion, invece di planà, bè, è bè, s'hè ciuttatu è s'hè salvatu. Eh oui. Ah bon? Hè sicuru. Bè, eiu, quandu ch'o facia u longu currieru trà Porretta è Ghisunaccia, ch'o purtava i colì à 2 franchi. Cosa ci hè? 2 franchi i colì, perchè? Ma mi pigli per un bugiardone o chè? Eranu 2 franchi tandu, eh? Eranu 2 franchi i colì, 2 franchi, veru? Oh, vai, chì Ghjò ùn hè micca un bugiardone, veru? Oh, riveni, oh, Globetrotter, veni quì, oh! Soluzione sì, polluzione nò, fuck CO2! O Monà, sì pronta? Ùn sò micca cosa mette. Cosa, ùn sai micca cosa mette? Cumu ti vesti tù? Cusì. È sopra mettu u mo poncho verde di l'eculugia. Iscia, puzzu salvaticu, hai da fà scappà i zitelli. Ma ùn andemu à una festa, eh? Emu da manifestà. Ma hai fattu una cartella, moins 2 degrés, sauf pour la bière, dì chì ci hè da beie, nò? Ma nò, ghjè pà u clima, hè cum'è a biera, più ghjè caldu è menu hè bonu. Ah, bon, ça dit pas comment je vais m'habiller, hein. Chì freddu chì face fora! Un frischettu chì mi codra l'osse. Nò, stà à sente, chjodi a finestra s'ellu face freddu fora. S'o chjodu a finestra, face più caldu fora. Sicura? Face più caldu fora chè in casa. Allora, accendi u caminu o accendi tè? Hè tuppatu. Stuppatelu. Ùn possu micca, ci hè dui culombi chì anu fattu u nidu. È aspettate u veranu per mettele fora. Ghjè a legge, nò? Oh, j'ai plus de batterie. Chérie, je peux utiliser ta tablette ? Oui. Merci. Tiens. C'est quoi le code pour la déverrouiller ? La date de notre premier baiser. Ah, c'est mignon. Voilà, voilà. Tu sbattes ou quoi ? Non. C'était à la fin de la fête de mon anniversaire. Le jour où on s'est rencontrés. Ah oui, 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 voilà, ouais. Ton code, c'est la date anniversaire. Eh oui. Voilà. Tu fais exprès. Tu te fous de moi, hein ? Non. Tu te fous de moi. Chérie, ça arrive, c'est 8 avril. Non, non. Août. 8. 8, c'est sûr. Oh, tutti frutti, amelò. Oh, tutti frutti, amelò. Bibabum. Ah, sì bellu in forma oghje. Oh, chì faci cun què tù? Ah, l'aghju trovu megliu un kiwi. Nò, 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 ùn hè micca un kiwi. Ghjè u kiwi di Jojo, u figliolu di l'arburu ch'aghju postu 30 anni fà. O figlioli, nimu mi credia, è ghjè quì, ah, un arburucciu. Ma oh, chì l'aghju trovu nant'à u parking di a supérette. Cumu? Purtantu po li s'assumiglia. Ghjè u babbu sciappatu, iè, fideghja. Oh, falò, allez. Nò, nò, nò. Eh, vabbè, ça reste en famille, allora. Mo kiwinucciu. Ah, mo kiwinucciu. Ah, figliulucciu, milu, milu. Torna! Qual hè chì ti manda tutti sti SMS? Oh, ghjè un tipu di Castellacciu chì mi fatica. Talè, ma cusì chjama. Vabbè, Pocu nome, nò? In più hè macellaru, tomba l'animali. Vedi, s'è tù u prisenti à babbu è li dici ch'ellu hè macellaru. Ah, iè, invece chì tù, u toiu l'amore, s'è tù u prisenti à mamma è li dici ch'ellu hè maritatu. Cumu tù sì cattiva! Nò, ma Telemacu. Tintacciu. Toc de Mac. Telemac. Salute Orlando! Eccu quì. Ùn hai dettu chì tù veni à pedi? Ùn la sapite micca? Anu rifattu dighjà stu tracaracu di Castellacciu. Sapite, dighjà era imbarratu d'arburi è di ranche, ùn si pudia più passà. È bè, avà bastanu 10 minuti per fà caracu di Castellacciu. Induve andate cusì? Bò, arriva, lassa cacata. Sò anni è anni chì stu ghjassu hè cusì, è ci hè una ragione, nò? È po e tradizione si rispettanu, a saperai tù.